Salam. Selamat hari Minggu madihita amang inang dohot dianakon nami naposo bulung dohot remaja. Sekarang tibalah saatnya kita menampilkan kreasi salah satu yang kita tunggu-tunggu dari bintang ataupun artis yang sekarang disebut namanya Trio Ama HKBP Cimanggis. Inilah dia personilnya: Amang Perikson Siburian, Amang Princeton Sihite, Amang Lim Sianturi. Amang inang dot dianakon nami naposo bulung. Saat ini kita akan menampilkan kreasi dari Trio Ama HKBP Cimanggis sehubungan dengan program Huria HKBP Cimanggis melalui Panitia Gotilon dan Tahun Okumene Inklusif 2024. Kami memohon waktu kepada Amang uluan kami dan juga kepada Amang dan Inang Majelis Perhalado HKBP Cimanggis. Mohon kiranya kita memberikan partisipasi yang terbaik dari kita semua, Amang Inang dan Naposo Bulung. Music. Nasihat Tuhan idoi jala ulang bubaho martangia madok mauliate disude se pasere parohan taboloko tois niro hai jala taboloko masih rohata elate hosobi asa taruni
rohana dong rasa. Se pasere mano hanta boloko tois ni rohai jalata boloko masih rohata elate al hosomi sataruli ho parsa tokinano di hasia kano hagabeo hasangapo hamorao tinggal doi sude molodung jupar molodung jupang hamate yani ulangun dadenggan bisan mangoluho songo parako borngi karororai ai guru di ibadah lagi tano leperi kali akajol mai rohana do nasa rohana do nasa. Mulia tegodang di pasak rohanami amanginang dawat di anakon nami saluhutna naposo bulung remaja. Kiranya Tuhan menambahkan semua rezeki serta kesehatan dan semua aktivitas kita berjalan lancar, kiranya diberkati oleh Tuhan semua HKBP Cimanggis. Terima kasih banyak, Tuhan memberkati. Shalom, selamat hari Minggu ma dihita saluhna. Adorang so tamulai ibadah kita. Parjolo mahita martanyang nangohom di bagasan rohat Taganub martanyang mahita. Amin. Marede hita
sabuku de nomor 27 ai saya ada opak do pitu. Mar hite-hite goar ni debata ama, dot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni to di purbadia, na to mapalangit dohot tanoon. Amin. Songonon ninna Tuhan Jehovah, yang gohalak partigori mangulu do binahen ni parsihohotna makaporsiaon. Alayang go dihalak perjahat idang adong hasonangan. Haleluya. Martang yang mahita, ali Tuhan debata amanami pardenggan basa na sumurung, namar pungudo kami dison mangido tuhosian nasa rohanami, saitabay maha porsyon nami jala pergugui kami, asa tarulaon kami parangin adinggan, songon na pinangido ni roham sian kami, say ramoti kami rodi hasudani bokal nami, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita.
Patik ni debata di minggu tadi bekajas sadarion, di mana tersurat di patik palimahon sahatu patik pasapuluhon. Patik palimahon ikon pasangapom mudo natorasmu asa mertua ho jalaliling mangolu di tano nanilehon ni jahuba debatam diho. Patik paonopon unakko mamunu. Patik papituhon unakko mangalakuk. Patik pawaluhon unakko manakko. Patik pasiahon unakko olo makatidakkon hatana sotutu maralohon dongan jolma. Pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongas saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lubuna, manang hodana, manang diape ugasan ni donganmu. Olak nido sahatna. Atong rak mangidugo gumahita tuadupan ni debata lau mangulahon na hobarto patik nai. Ali Tuhan debata say pargugui mahami mangulahon na hobarto patik ni. Amin. Mari dehita. Tato potima dosat tanda gudang itu adupan ni debata martang yang mahita. Ali Tuhan debata nabadia jalana bonar. Para si roha jala perteluk ni roha jalana basar doho. Say marpangulai marohami dahami. Dibaheni say sama sudi dosa nami. Dangadong nahu pangasaon hami dukon ni asi ni roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo nahu pangasahon hami tujulum. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akan nahinokko ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesan yak kadosatta. Molotung adong manang ise na merdosa adong do pangodiatta diamai. Ima Tuhan Yesus Kristus natigor rohai. Jala ibana do pardengganan na taringot tu dosatta. Alay dadaholan taringot tu dosatta.
dohot do taringot tu dosa ni salhu portibion. Hasanga pema di debata na di kijang. Amin. Mare dehita. Epistel di Parmingota di bagasan Manugoton di mana tersurat di buku Rom bidusada mamuka ayat 10 rodi ayat 10 pitu di ayat 10 pitu non rak mahita aidang na hukahilahon barita naulii ay haguguhon ni debata doi paluahon nasa na porsea halak Jahudi jumolo dungi dohot do halak gorik rak mahitai 10 pitu ai di papa terdodisi hati goran ni debata nasian ha porsiao tu halah porsiao hobar tu na tersurat hian nama ngolu do partigori hinorhon ni ha porsiao na olak nido sahatna martua do akan atau mangion hata ni debata jala na upiopsa. Amin. Mare dehita. Taha tidak kumaha porsiaw tay, songon nahina tidak koni dongat tasaha porsiaw di sadok portibion, rap mahita madok. Ahu porsea di debata jahuba, ido ama pargugu na sohatu dosan, na tumapalangit dohotano. Ahu porsea di Yesus Kristus, anak ni debata jahuba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabe asyatot di porbadia,
adorang soha bubuhan. Ido tu hata na tumaon na bernit di panghuman ni silatus. Nama te terpajal do ibana di hau pinor silang. Na tuat tu banu atoru dung ditanom. Na mulak mangolu di ari patoluhon. Nama naik tu surgo lau hundul tu siamun ne debata Jahoba. Amanai pargugu na sohatu dosani. Di sima ibana pai mamulak sogot tu tanoon. Manguhumi halak na mangolu doho namate. Au porsea ditondi porbadia. Jala adong sada huria nabadia. Huria hatopan ala Kristen akka nabadia. Doho dihasesani dosa. Doho dihatai namadok. Mulak mangolu dosogot daging halak nang mate. Doho dihangoluan na sora suda. Amin. Tapi gimana de puji-pujian na sinuarahon ni kor ina Kamis laos diudutian non ina Ester.
Tapi kema titing namasa dihuriat tanah saminggo. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tapai huti hutma titing namar ragam di Minggu 10 Oktober 2024. Goarni Minggu sadarion ima Minggu pa 20-on dong Trinitatis lapatanna hasitulu sadaon ni debata. Topik Minggu halak partigori mangulu do binahen ni haporsionna. Napa 2 kelompok kortu par Minggu tanggal 20 Oktober 2024 di pukul 7.30 Ina Esther ama Jericho NHKBP. Di pukul 10 Ina Hanna Ina Deborah ama Salom. Di pukul 10.07 remaja. Napatuluhon pertanyaan sektor Selasa 15 Oktober sektor Korintus dibagas ni keluarga El Sinaga Boru Tabunan. Sektor Judea dibagas ni keluarga S Pangaribuan Boru Marpaung. Sektor Kanaan dibagas ni keluarga T Lubar Raja Boru Sidabalok. Sektor Efesus keluarga JT Siahaan Boru Siagian. Sektor Galatia dibagas ni keluarga B Tabunan Boru Silitonga. Di sektor Filipi dibagas ni keluarga Situa L Nonya Situa L Sihombing Boru Sidauruk. Dari Rabu 16 Oktober sektor Sion dibagas ni keluarga Situa L Manalu Boru Simajutak. Sektor Betania dibagas ni keluarga H Simajutak Boru Sihotang. Di sektor Roma keluarga B Sihotang Boru Manalu. Di sektor Nasaret dibagas ni Amang Amsari Sitopul. Sektor Kolose Mangulon. Sektor Bethlehem dibagas ni keluarga El Siburian Boru Pasaribu. Alamakna tabereng madiwartata ganuk. Napaupaton penampilan kreativitas dalam rangka Pesta Gotilon. Penampilan kreativitas dalam rangka Pesta Gotilon di Minggutta Sadarion di kebaktian pukul 7.30 dohot pukul 10 WIB kreativitas sian artis HKBP. Jala di Minggutta di Minggu Naro di ibadah pukul 7.30 kreativitas sian seksi konsumsi dohot pukul 10 kreativitas sian gabungan seksi lelang dohot perlengkapan. Napalimahon pembentukan panitia Natal umum. Di hari Minggu sadarion di pukul 10 sia WIB patu paun ni huriatta do pembentukan panitia Natal umum imas nasian sektor Filipi dohot sektor Kolose. Pinangido maturuas dohot parhalaro nasian sektor Filipi dohot Kolose asaro mad dohot isa. Napaonopon kompen pangula na woktiki. Di hari Senin tanggal 10 Oktober 2024 di Patupado Kompen Pangula Nagoktiki na adong di HKBP Distrik 20 Lalu Deboskap maringanan di HKBP Depok Sada mulai pukul sia 00 WIB na papituhon ibadah bulanan Komisi Paropuan PGIS. Di hari Kamis tanggal 17 Oktober 2024 di Patupado di Huriat Taon ibadah bulanan Komisi Paropuan PGIS na didohotan ni Paropuan na Rosian Akka Gereja na adong di Depokon mulai pukul 16.00 WIB. Na pawaluhon amplop diakoni sosial. Di hari Minggu tanggal 20 Oktober naneng roon patupota do pelean amplop diakoni sosial huria. Tapatupa di pelean paduahon. Na pasiahon tikting namar bagas, tikting parjolo. Naeng majalo pasu-pasu pardongas Saripeoma Agung Rumabutar anak ni halak amata Joslen Rumabutar tubuh ni halak inata Nurlina Boru Pajaitan. Alamat Gang Masjid RT Tolu RW Pitu nomor 10 Sisalak Depok. Huria HKBP Cimanggis Resort Cimanggis sian sektor Kolose. Dohot Orwana Reviana Desmaria Sinabela Boru ni hala amata Reddin Sinabela. Tubuh ni hala inata Erlida Boru Siadari. Alamat Jalan Setia Bakti RT 002 RW 006 Kelurahan Curug Cimanggis Depok.
Huria HKBP Cimanggis, Resort Cimanggis, Sektor Efesus. Tarpasu-pasu hari Sabtu tanggal 26 Oktober 2024 di HKBP Cimanggis, Resort Cimanggis. Napa 10-hon sosialisasi panitia pesta gotilon di Minggu sadarion di kebaktian pukul 7.30 dohot pukul 10.00 WIB duksipul majahatikting tangihonot tama sosialisasi pelaksanaan di pesta gotilon di Huriata imana pinasahan di panitia pesta gotilon dohot tahun okumene inklusif. 10 sada ruas namoding nunga jumolo marujung ngulu sahalak amas yan Huriata ima amata manahan simanulang tubuh ni di tanggal 10 Februari 1940 lalu modding di hari Kamis tanggal 10 Oktober 2024 tutup usia 76 tahun 8 bulan nani habaluhon ni inata Rosna Borumunte sian sektor Kolose tatang yakon ma anggiat tumibu talapul rohani sudi keluarga na ditinggal honna 12 torop ni ruas nama dohoti permingguan tanggal 6 Oktober 2024 godangna 286 halak 10 tolu ruas nama ulang tahun kelahiran 35 halak ulang tahun pernikahan turu keluarga padita doho parhalado HKBP Cimanggis pasahaton selamat ulang tahun kelahiran doho pernikahan periode tanggal pitu satu tanggal 10 Oktober 2024 hatani debatana pasi kopol lasi rohamuna tersurat di pesalmen 37 ayat 4 jala halo mohon jahuba jadi lehonon nama tuho pindangidoni roham 14 pilihan iuran diakonis sosial Huria torok napasahatun pilihan iuran diakonis sosial Huria di bagasan mingguan telu kepala keluarga godangna Rp550.000 15 pilihan bulanan manang tahunan torok napasahatun pilihan bulanan do tahunan di bagas mingguan sada kepala keluarga godangna Rp100.000 mauliate madi pasah Huriata tu sudi ruas naung pasahaton pilihan bulanan dohot iuran diakonis sosial sahat tu bulan Oktober 2024 tu akan aso pasahaton depe taingot ma amang inang makarikoton pasahatosa ganuk bulan tu Huria marhite parhalado sektor ta ganuk 16 keuangan ni Huria godangna 6.515.700 rupiah pembangunan 7.300.725 rupiah sentralisasi manang tu pusat 7.010.075 rupiah godangna 10.876.500 rupiah molotung adong pilihan naso tercatat manang salah redaksi akka piliani asa dihubungi matu parhalado radio dohami laho padenggaton songoni matikting namasa dohot si pamasao di tonga-tonga ni Huriata saya di pasu-pasu tuhata mapiliani bain sangap ni guarna amin partikianan lupa saat itu panitia pesta gotilon dot akumene inklusif. Shalom. Shalom. Nau parsaha pihami amang uluan petita tapubulon. Suang songoni amang inang parhalado HKBP Resort Cimanggis. Lot saluhute ruas ni HKBP Cimanggis na tahaholong yon. Shalom, selamat hari Minggu mari kita saluhuna. Pesta gotilon nanaing tapatupa nungalam jonok nga mardalan hurang lobi 4 bulan kepanitian naung terbentukon karejo nunga meragam
hu laksana kami na babungu dana dot aka nanaing patupahon aka kreasi-kreasi dohot kegiatan di hari H mendatang. Ngerdala dosude jala anggia manian lam martopi i alang alam jonok pesta gotilon nanaing tapatupai. Alani i dison naing kupasat hama informasi sebagai bentuk sosialisasi jadi pesta gotilonon ima pesta gotilon tahun oi kumene inklusif temana ngarap mamereng rahita tiap minggu na tapatu pahami sepanduk dison ima martema mangalehon nangpe hurangan tersurat doi di Sada Raja-Raja 10 pitu ayat pitu sampai 10 jadi mengidu hami yang manginang mungkin adong dope mungkin di hita ruas naso membuka ayat teh jadi bolo anon mengidu hami bata buka manyana ayat asa takas adona tersurat di sini Sada Raja-Raja 10 pitu ya teh nah hobartu temata jala subtema pe ngajelas di si semakin bersungguh-sungguh memberi dari apa yang ada padanya bersungguh-sungguh memberi dari apa yang kita dapat dengan hati yang rela dan penuh syukur berdasarkan pemberian Tuhan yang telah diterima. Ima tema do subtemata mangihuk mamuse tu waktu pelaksanaan songona hupajulu hamin akan nganeng lam jonok ima di tanggal 10 November di bulan Naro jala tapatupa doi di gereja tahun di HKBP Cimanggis biasa apalah udah kami tapatupa di gereja tahun alana gereja tahun kan tulu hari masuk jam 7 jam 10 jam sore jadi boy do haduan saya dapat maka persaulian boy do tapatupa di gedung asa lebih nyaman nate jadi rak martangi yang mahita asalam tu majuna ruas HKBP Cimanggis sonara yang go nata patupa sonari di gereja ta di HKBP Odop yang manginang. Nah mangiuk manguse itu aka rangkaian kegiatan songona tapeu tihut nunga merdalan sude aka kreasi imana pertama kegiatan na dibuka ni amang padita uluatta dohot berjalan mamusai sian aka kreasi ni masing-masing parhada do sektor suang songonitong aka sekolah minggu dohot aka kepanitiaan jadi sonari ngasahak betu kepanitiaan naing menampilo aka kreasi amanginang non tutupot tado musei kreasi sian amang paditata jadi mangidu hami sailam taliam marohata sian lasni rohata manupahi huriat tahun marhiti aka kreasi na pinatupani panitia mangiuk mamuse tu aka kegiatan penjualan lelang patupaon di panitia do meragam lelang makanan alai ngatar somalonati yang manginangate di hari hanon patupauta do lelang makanan ima saksang pinadar panggang buah arsik adong kolomang tong jadi taringok tuson hu jalo hamido lelang pesanan sian amang dainang artina buedo lelangon di pesak kamu perjulu argana non hu patakasami pe hua daro kami pe tu hamuan non argana boy manno dihubungi aka panitia di ganup sektor
Ate amanginang ate. Jadi dung di hari hanon tinggal pasahatom ma sian juru lelang tu naung memesan aka songon taringo tu si panganoni. Ba di banayan non di pasama tu juru lelang mangalelakon aka songon lelang si panganonon. Suang songon itung tu ulos nga hujalo hamin yan aka merpiga-piga pesanan ulos baik na ulos polos dot ulos bordir alai tagam managam dope hami panitia dihamu amanginang asa taudutin yan memesan uloson sebagai sarana panupakyota di gereja ta marhiti pesta gotilonon. Molo naso adong dupenian ulos bordir di masing-masing keluarga, boy manya dipesani ati amanginang. Asa bolo adong ke kegiatan gereja, boy tak pakai adong logo gereja HKBP Cimanggis. Minimal dari tiap-tiap keluarga adong maniani ati. Alai bolo dunggo adongi, ba tapi sama tuh ngetung nian ulos polosi ati amanginang ati. Alana, etong gue boy pakai oni akka diulaun-ulaun mendatang ati. Amanginang. Dia songon ini maju taringo tu ulos masalah argana ulos polos songon nata bereng di son ulos polos 500.000 ulos bordir 750.000 rupiah. Jadi akka sude lelang pesananon manang nata ringo tu uloson merpangidua kami gomos ala asa dinggat don non randon acara dot aka pembukuan di parhe pengota. Jadi mengidu kami terakhir mau tanggal 20 bulanon ate amanginang ate. Jadi pinangidu ma asa dihubungi bema kepanitiaan di sektor na masing-masing nalau memesan aha si loma di rohana. Jala hupatu pahami dotong penjualan lelang panggung. Terbuka dohami isena naing marede asa dihubungi ma kepanitiaan di masing-masing sektor naing mabain kreasi pare penghiburan maredean non di hari H ate tampil ope dalam panupaki dotong ngamarede alai manupaki 500.000 maun sehali marede molo naing jagodo dena jala lomoro hana naing 2 hali ya ubah inna kan bolo 2 hali dang 500.000 pe amanginang ate bolo 2 hali bagi 2 juta 1 juta selagu jadi lamu gudang gimana marede lamu harga alana memang terbatas do waktu tu sona manginang ate alani i ba sada manian minimal tiap sektor ate jalope ipadarok kamu tuh hami tongkondo seleksion nami alana ikon na waktu na terbatasi ikon betul-betul lo tabain asa dengan merdalan unang bagi sudah marede jadi piga-piga dope na memesan lelang panggungon Arab dope rohanami tabamuna amanginang ate di hari na mangihut muse penjualan pin sonari ngau cetak kami 50 piece dope pin hargana 100.000 songon natarida di son pin HKBP ba harap rohana minian aka naso malam merjas ba minimal naso malam merjas ba memesam manian nate asa songon na uli di jasi adong pin ni HKBP tate molo cetak kami pi 50 bolo gudang pin pesanan cetakon nami do pi amanginang songon ni majo taringo tupin hargana 100.000 baru mangihuk mamuse penjualan lukisan. Jadi penjualan lukisan nunga mardalan. Jala nunga laku marpiga-piga. Meragam do lukisan non adonggo lukisan ni perjamuan kudus, adonggo lukisan ni Tuhan Yesus. Jala bentuk ni lukisan ope adonggo lukisan kampas, bolon kampas do amanginang. Argana 4.500.000 jala nga piga-piga lakon na mangihuk muse
lukisan Tuhan Yesus on semi pro anggo on argana 2.500.000 jalope ngamar piga laku. Nah terakhir lukisan repro marbingkai kaca argana 1.250.000 IP ngamar piga laku. Alai harap dope rohanami dalam gudangnya kita sebagai dalan manupahi garejata merhiti akka aha na tupa-tupahami di garejat tahun amang inang. Jala lukisan open non odotong sebagai materi non adong dono di kegiatan tai lelang Amerika. Jala adong go pemenang pertama, pemenang kedua, pemenang ketiga. Ataroman no benon nami ahana bahanan non tu lelang Amerika ati amang inang ate. Jadi mungkin naso memesado pesonari ba ano may di hari-hari asal lem jagar pesta tai bolo inna rohani damang dainang do ba muliate sehingga ma jagar jala boy rapita torop manupahi di hari pesta mendatangi ate amang inang. Nah menyusul muse di samping lelang makanan song nakupa darhami nak kaning adong gotong anon di hari ha lelang lukisan alayon khusus di hari ha don daku gadis sami di hari-hari sonari khusus di hari pesta gotilon anon di tanggal 10 November lukisan pemandangan anggota ring utusan argana anon di hari ha mata botoi sedia dibuka ni juru lelang anon pembukaan nanti amang inang ate. Jadi bolo hadir kita sudah rak maboto manok kita di sitaring argana. Nah mangiu muse kupon berhadiah on ngatung merdala do denggan mau liate ma di ruas niha KBP Cimanggis sian sudah sektor naung manupahi tehe marhite kuponon nganek sikop nianon alai adong dope amang inang piga blok naik di panitia naso tadok ko maju naso lakuat ya manginangate jai harap rohanami ba lianu muna do petong rohamuna asa itor sikop nian kupot tahun merdalan jala tergadi sudayat ya manginangate songoni matong na mangihut tu partisipasi sian sektor-sektor ope madok muliate gudak kami panitia tu sudah sektor ni HKBP Cimanggis na 12 sektoron alana hubek kami do kewajiban untuk masing-masing sektor lelang makanan 5 bentuk 5 pis ni ngomajo jalan nunga sude ngasih kopon ngasude memesan ngasude mabai taruna tiap sektor 5 pis jala malah ngadong nalubi mulia tema di Tuhan jala harap do perohanami bolo tukpe daksonari pesanom muna daksonari tuhoro muna lewat sektor songna padarhami nak kaning buido pesanom muna sebagai bentuk lelang pesanan di hari ha anon jala di pasak manoni tu na memesan di hari ha ate amangin angate namangiu muse sakti-sakti dohot celengan on ngamardala namang kurang lebih 4 bulan takas do nama saya pada roh kami panitia tuhita sude asa talea mane rohatta mabai celengan 2000 per hari jala bolo sabulak kan 2 kali 30 ono 10.000 mai bolo 5 bulan 700.000 jadi harap pier rohanami anon ala naung neng ngelom martopi waktu tuari hari ha neng Roma anok kami panitia amanginang manda potok kamu tu bagas munabe marsada-sada bekerja sama diurupi dot aka amang inang parhalado nami sian kanu-kanu sektor jadi di parronami panitia amang inang tujabu muna ba harap rohanami jalo hamu mahami sian ias ni rohamuna jala pasat hamuma ahana naik pasato muna
sian ias niroha dot sian las niroha muna. Jalana terakhir anon tonggo pada renon nami yang manginang amplop pesta gotilon keluarga pasahaton ni kepanitiaan di tiap-tiap sektor manonon jala dibagi mon tuganup ruas ni HKBP Cimanggis jala adong dodisian non guarni keluarga dohot sektor dia ba arap rohanami tasurak manyat di sia manginang mang nasedia pe na bui tapasahat ala idope dilihat Tuhan pasu-pasu tuh hita tetap mata surat keluarga on sian sektor on jala tapasa mai di hari H di pertikian ibadah songoni majo na bui hupasa tami amanginang Tuhan ma na mamasu-masu hita anggiat dibugasan ni tangyakta asa dinggannya merdalanan non pesta naik tapatupa di tanggal 10 November mendatang. Shalom, Horas, Mauliate, Tuhan memberkati. Butima. Tapi gema ede puji-pujian na sinuarahon ni kor ama salom.
Marede hita uhut papungopelean sadaa dohot sadabi. Amen.
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima nama ngaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani ha Tuhata. Tajaloma hatani debatana ta surat di buku Habakuk. Biddu 2 ayat sadaro di ayat 4. Songono mahatana disi. Di atas panatapakku doa hujongjong, jala tidang au tu partano batoan, jala manatap natapahu mernida manang aha sidohonon natuau, jala manang aha alusna taringo tu alu-aluku. Jadi ninna Jahoba mangalusiau, suraton ma pangukaponi, jala uhirhon tu akabatu panuratan, asa takas tarjaha nang pamulus. Ai taringot tu tiki sogot dope pangukaponi, jala hapukan mariahi ujung, jaladang margabus. Tung surape lumebba, say paimay mamay, ay say narodo sogot, dang tagamon tartading. Idama natealdo ibana, dang tigor rohana di bagasan, alay anggo halak partigori, manguludo binahen ni parsihohokna marhapor seaon. Ido sahatna. Huriana hinahulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus di tahun 2020 tolu sahalak na margoar wira purba menciptahu sada lagu na niedehon ni istri na sadiri ima margoar Anis Gea. Di bulan April 2020 tolu dung dirilis lagu naon pitor viral jala gabe trending di YouTube, jala gabe bahan perbincangan torop netizen ala denon. Jadi di lirik ni dene dong didok adigado Tuhan, halo teh adigado Tuhan marsang apau dingoluki saihol soanau satu dialah kaki asapatudun muda torang urupi sai urupi unang loasau tupad deliani padau holsoki. Terjemahannya kira-kira begini. Kapankah Tuhan aku terhormat di kehidupanku? Aku mengeluh, sampai kemanakah langkahku? Agar engkau menunjukkan jalan yang terang. Tolong bantu aku, jangan biarkan aku menjadi tawar hati. Huula nasana tarpatupaau, totong doa martangiang ninnaivana. Edeon menjadi viral jala trending topik. Menurut tu ala ede mewakili perasaan nitorop jolma di tanoon.
Godang siya kita jolmad na mungkin di posisi di tonga-tonga ni sitaonon pergumulan nata air di tonga-tonga ni nguluta gaduk marsada-sada tadok Tuhan adiga do urupa muau Tuhan adiga do pamalumom musahiton pasobomu nama au songonon hira-hira omma dialog ni si panurirang Habakuk dohot debata molotajah anon di pasal na parjolo amang inang molo nakaning nga dilehon ketua panitia pesta gotilon jahaw muna ayat ni teman pestaon utabay maju sadanay tugas muna jahahamujo buku Habakuk di biddu sada anon biddu dua nga hujaha saotik otik nana menon dohot biddu tolu ola tolu biddu do Habakuk jadi boy may tajaha asat lembagas pangatusiota. Hati-hai di bawah kepemimpinan Raja Yoyakim di Yehuda, Israel Selatan. Di sido manurirangi panurirang Habakuk. Sekitar tahun 605 sampai 601 sebelum Masehi. Hati-hai pemerintah raja dohot aparatna bertindak lalim jahat. Sude raja dohot aparatna mohan lemamora alai rakyatna lemar pogos. Telah terjadi penindasan. Orang kaya semakin kaya, para petinggi raja dan aparatnya mereka kenyang, perutnya buncit, mereka kaya raya. Tapi orang miskin, rakyat biasa semakin miskin, semakin menderita. Disima didok si Habakuk anon di pasal sada di ayat 2 sadia lelengon ali Jahoba berapa lama lagi ya Tuhan kok Tuhan diam saja melihat kejahatan orang-orang ini bagaimana dong Tuhan lalu Tuhan jawab sabar huamangin husuru penon jol malahu menghukum halaki disuruh debatama halak kasdim atau orang Babel lautusi dung disuruh debata halak kasdim romu sisi Habakukon kok tega si Tuhan masa umatmu kau biarkan dihancurkan oleh umat lain atau bangsa lain yang tidak mengenal engkau dung songoni baru manon marudut tuturpuk jamita naung tajahanak kaning di biddu dua. Jadi nga adong jo dialog si songoni di awal baru masuk ma tu biddu duaon ima nagabe jamitata. Dung songoni manatap-natap si Habakuk marnida ahado alus ni debata di komplain na padua honon kenapa orang kasdim disuruh menghukum orang-orang Yehuda yang lalim kenapa harus bangsa lain bangsa parbegu disuruh lahu menghancur hon nasida dungi dia lusi Tuhan debatama merhiti sada pangukapon idona nidokna tuibana dia duai suraton ma pangukaponi jala uhirhon tu akabatu panuratan asata kastar jaha nang pamulus siani naing dohonon ni debata intini jawab nama nang alusna tu si Habakuk ingok mahabakuk anggo partigori sayna malua doi mangolu doi binahen ni parsihoho namar haporseang kau tidak usah gusar kalaupun orang kasdim yang kusuruh menghancurkan menghukum orang-orang lalim di Yehuda tapi ingatlah kalau memang orang benar itu dia akan hidup karena percayaannya akamang inang ta posisi hom majo dirita dison gabe partigor menjadi kelompok orang benar namangulu do partigori binahen ni parsihoho na marhaporseaon suku-sukunna songo dia do nani do na marsihohot di pakaporseaon na sian turbohon adong matulu na boy kesimpulan na hubuat na parjolo molo tardok halak na marsihoho di haporseaon na ima halak
nama natap-natap Tuhatan ni debata. Mereka siaga terhadap firman Tuhan. Di ayat na parjolo di doksi Habakuk, di atas panatapakku doau jongjong, jala tidang au tu partanobatoan, jala manatap-natap au mernida, manang aha sidohonon natuau, jala manang aha sidohonon, jala manang aha alusna taringot tu alu-aluku. On mertudu-tudu tungulu na marsigatung Tuhatan ni debata. Tungulu na marsigatung tu cara kerja ni debata. Jadi ini bersandar pada caranya Tuhan. Dia selalu siap menerima apa kata Tuhan dalam menghadapi segala hal yang dialaminya di tengah-tengah kehidupannya. Habakuk komplain, mengapa harus orang kasdim? Dungi aikan pangiduan nibana di awal, Tuhan unang paloas aka parjahatos songonon. Uhumma aka parjahaton. Diuhum Tuhan memang dengan caranya Tuhan, memakai orang kasdim. Itu caranya Tuhan, merupakan kehendak bebas Tuhan. Dan ini perlu kita ketahui, cara Tuhan merespon atau menjawab setiap seruan kita harus dengan caranya sendiri, dengan kehendak bebasnya Tuhan. Alani ido ikon marsigat tu kita tu cara ni debata, Tuhatan ni debata. Laho paluaho kita sian parmaraan na tongot ta adupi di tonga-tonga ni ngolutta. Sahalak pendaki peserta apa namanya itu, open trip dari sekolah sebuah SMK baru-baru ini mendaki di Gunung Selamet. Tersesat sahalak yaitu Naomi Daviola. Dia perempuan Semarang, usianya 17 tahun. Naomi tersesat di Gunung Selamet itu tanggal 5 Oktober yang lalu. Dia hilang dari rombongan. Dia tersesat, benar-benar tersesat si Naomi ini. Lalu itu hari Sabtu. 2 hari kemudian baru dia ditemukan dan selamat. Naomi ditemukan selamat. Setelah Naomi ditemukan selamat, dia diwawancara ini. Naomi, bagaimana kau bisa tahu turun ke bawah, mendekat dengan tim SAR? Naomi bilang, mulai Sabtu saya hilang, saya yang berdoa kepada Tuhan. Kebenaran si Naomi ini guru sekolah minggu. Dalam hatinya gini, dia nggak fokus dengan ketersesatannya. Dia fokus ke, pokoknya aku harus pulang, besok mau ngajar sekolah minggu. Aku harus turun, besok harus ngajar sekolah minggu. Dia fokus ke sana. Dia berdoa kepada Tuhan. Dia hanya memakan sepotong roti, dia irit-irit supaya dia kuat katanya. Lalu setelah dia begitu di ketersesatan itu, dia melihat ada 3 ekor burung mendekat ke dia. 3 ekor burung mendekat. Amang Inang nanti boleh searching, videonya ada juga. Dia videoin itu burung. Gak tahu entah kenapa Naomi ini benar-benar yakin aja Tuhan menjawabnya dengan 3 burung yang berjalan di depan itu. Akhirnya dia ikutin itu 3 burung. Dia ikutin, kadang dia naik, lalu turun lagi, naik, turun lagi, turun, dan ketemu dengan tim SAR, dia selamat. Itu cara Tuhan menolong dia menurut saya. Itu cara Tuhan menyelamatkan dia. Hanya dia harus dengar-dengaran dengan apa kata Tuhan. Odon atau diodolhon sahalak reformator gereja, ini di bulan Oktober kita akan mengenangnya 31 Oktober 1517. Martin Luther, satu semboyan dia yang terkenal adalah Back to the Bible. Mulak matu ahado di dok hatani debata. Songo dia pe parsoriomu, songo dia pe balgani pergumulanmu, back to the Bible. Manatap-natap maho Tuhatan ni debata. Selalu siaga terhadap firman Tuhan. Sehingga apa kata firman, itulah yang akan kita lakukan. Jadi bergantung kepada caranya Tuhan. Itu orang yang percaya. Namar si hohot di haporsiang. Lalu yang kedua identifikasinya, halak namar si hohot di haporsiaon ima halak na sabar jalatugu paimahon alus ni debata.
Sabar dan teguh menanti jawaban Tuhan. Di ayat yang ketiga, aitaringo tutiki sogok dope pangukaponi jalahapogan mariahi ujung jaladang margabus tung surape lumeba saipai mai mamai aisai narodo sogot dang tagamon tertading on martudu-tudu tungulu namar sigat tung tu partikian ni debata. Jadi ini soal bersandar pada timingnya Tuhan, waktunya Tuhan. Waktu itu tidak masuk ke wilayah kekuasaan manusia, tapi masuk kepada wilayah kekuasaan Tuhan. Maka ketika Tuhan berkata, indah pada waktunya, itu waktunya Tuhan, bukan waktunya kita. Jadi sungtadok, ai di dok hatanya di batado indah pada waktunya. Kapan waktuku indah? Waktunya Tuhan, bukan waktunya kita. Jadi ini soal timingnya Tuhan. Alani ido molo soal timingnya Tuhan, maka tambahkanlah kesabaranmu, tambahkanlah pengharapanmu. Sabar menunggu dengan keteguhan sampai itu terwujud. Apapun yang menjadi doa dan seruanmu, minta tolong kepada Tuhan. Sabar dan teguhlah menanti jawaban Tuhan sampai itu terwujud. Dan ketahuilah, ketika jalanmu tidak lurus dan mulus, seorang pengkhotbah Ayub Yahya berkata, kemungkinan ada 3 hal. Yang pertama, mungkin kenyataan itu mendidikmu untuk lebih sabar. Jadi molo maol si dalanam munuaing, ngasai martangyangi hotu Tuhani, ini mungkin cara Tuhan mengajarmu supaya kau lebih sabar. Belum saatnya. Waktu Tuhan tidak sama dengan waktu manusia. Oleh karena itu sabarlah. Jangan menambah persoalan atau memperparah persoalanmu hanya karena ketidaksabaranmu. Kemungkinan yang kedua, ketika jalan kita ini seolah-olah tidak ada jawaban dari Tuhan, kemungkinannya katanya adalah mungkin kita tidak peka menangkap pertolongan Tuhan. Ngayaw ku jami tahun sahalak ama nabajir hutana tuluhali tim sarro lau manolong ibana dangolo ibana harapanna Tuhani rodi jolona mate ibana komplain di sorga. Dia bilang, Tuhan kau kenapa tidak mendengar seruanku, aku mati di tengah banjir. Lalu Tuhan jawab, 3 kali aku datang samamu, kau menolak kedatanganku. Jadi mungkin kita kurang peka menangkap cara Tuhan menolong kita, sehingga di pandangan kita ini seolah-olah Tuhan kok nggak jawab-jawab ini doa, ini seruan minta tolongku. Atau kemungkinan yang ketiga, mungkin kita perlu evaluasi diri. Molo somarna ro alusi, molo say maul do pisidalananon, mungkin ikon tak evaluasi diri tahun. Ada seorang pemuda datang ke pendeta minta saran. Pak pendeta, saya sudah usia 35 tahun nih, belum punya jodoh. Kasih saran dong amang pendeta, katanya. Jadi pendetanya kasih saran, oh boleh, supaya kau dapat jodoh kau harus melakukan 2B. Apa itu Pak pendeta? B yang pertama, berdoa. Oh ini mah udah sering emang pendeta, di mana-mana aku berdoa. Bukan aku yang mendoakan, orang tuaku juga tiap saat, pas makan pun nanti doanya ya doa ini, bukannya doa makan. Pas makan doanya, Tuhan liam rokap nih todi tuh anak konin. Dan mangan nih tanyakon. Dan kalau pertanyaan atau arisan, wah kalau ditanya apa yang mau didoakan, orang tuaku duluan Pak pendeta minta, tanya ko jo anak kuasa dapota rokap. Oh kata pendetanya, berarti gimana dengan B kedua? Apa itu Pak pendeta? Berusaha. Ini juga sudah saya lakukan Pak pendeta, berusaha. Saya cari-cari sendiri atau dikenalin orang, saya mau. Dan saya sering kok pindah-pindah gereja supaya cari-cari jodoh di gereja lain. Waduh tuh dapat ditau. Emangnya apa syaratnya? Kata pendeta,
Sederhana aja Pak Pendeta syaratnya. Apa syaratnya? Sederhana aja kata dia. Apa syaratnya? Yang penting cantik, berpendidikan, kaya, pengertian, punya sense of humor, bisa mengerti aku. Sederhana aja Pak Pendeta enak. Sederhana ya enak Pak Pendeta. Cantik, kaya, berpendidikan, pengertian, punya sense of humor. Lalu pendetanya bilang, ini nih kau butuh B yang ketiga berarti. Apa itu Pak Pendeta katanya? Bercermin. Perlu bercermin. Evaluasi diri dulu. Jadi kalau di hadapanmu terlihat masih gelap, tidak ada jawaban dari Tuhan, itu boleh kita pakai untuk mengevaluasi diri. Sabar menanti. Adong do ruas tamar guar sabar menanti kan? Adong do kan? Sektor kanan kalau nggak salah ya. Maaf ya yang namanya sabar menanti. Sabar menanti dan teguh menunggu jawaban Tuhan atas doa kita. Sabar menanti dan teguh di dalam kebenaran Tuhan. Molo pesahirana holom de pesude di jolo ala yang gohita ikut totong mameop hasitongan hati goran harus tetap berpegang pada kebenaran Tuhan. Walau banyak goncangan di hadapan sana, walau banyak tantangan di hadapan sana, kita harus tetap berpegang teguh pada kebenaran. Itu sama seperti seorang petani kentang itu. Setelah panen kentangnya, dia masukin ke mobil gerobak, dimasukin aja begitu, mau dibawa ke pasar, mau dijual. Lalu ada orang bertanya, Pak, kenapa nggak dipisahin dulu kentang yang besar dan yang kecil, supaya nanti gampang menjualnya di pasar? Lalu petani itu jawab, oh itu nggak apa-apa, gampang itu. Karena jalan yang kami lalui ini nanti, itu jalannya nggak rata. Jadi mobil ini akan berguncang selama membawa kentang ini di mobil itu. Maka otomatis nanti kentang yang kecil-kecil itu turun ke bawah, kentang yang besarnya itu naik ke atas, muncul ke permukaan. Kita boleh pakai ilustrasi itu sama dengan itu, dengan memegang teguh kebenaran. Tidak perlu khawatir walau ada goncangan, tapi kebenaran akan senantiasa muncul ke depan, muncul ke atas, muncul ke permukaan. Jadi yang buruk-buruk itu akan hilang sendiri atau jatuh sendiri. Maka sabar dan teguhlah berpegang pada kebenaran Tuhan. Napatuluhon om manaparpudi halak na marsihohot di bagasan haporsiaon imaka halak na mangulu di bagasan haserepon. Rendah hati. Ini soal bersandar kepada kuasa Tuhan. Kasdim gabeteal membusungkan dada di ayat 4. Orang Kasdim setelah menang mereka membusungkan dada, sombong. Gabeteal ninna nasida. Dihukum. Nanti mereka akan hancur dibuat Tuhan. Babel hancur, sehancur-hancurnya. Jadi dalam peperangan perjanjian lama, satu bangsa berperang dengan bangsa lain. Kalau bangsa ini kalah, bukan hanya bangsa itu yang kalah, dewanya atau Tuhannya dianggap lemah. Maka ketika Kasdim mengalahkan Yehuda atau Israel Selatan, Kasdim merasa Allahnya Israel ini udah kalah, lemah, dewanya lebih kuat. Mereka jadi sombong, mereka membusungkan dada, gabeteal nasida. Mereka nggak tahu Tuhan yang pakai mereka untuk menghukum bangsanya. Akhirnya mereka dihukum. Maka amang inang akahalak namar sihoho di haporsiaun mengului bangana di bagasan serep niroha. Kalaupun hari ini atau dulu kita ada berbuat baik di tengah-tengah kehidupan kita, ketahuilah itu bukan berasal darimu, itu berasal dari Tuhan. Hanya dia kau dipakainya Tuhan untuk menjalankan kebaikan itu. Moloni BG proses pembangunan di gereja Taur, soi nama gigihna. Jadi para orang tua kita, generasi muda, para orang tua kita dulu berupaya membangun gereja semegah ini.
itu bersakit-sakit. Mereka itu sampai gotong royong, baik kaum bapak, kaum ibu, mereka turun ke bawah menggali, terus ngecor, supaya ini terbentuk seperti ini. Las doroha mabigi, alai sotung mada buhita haduan, tu nama dok, au yedo nama tiang ne julu ya do mabeni. Jadi holan suguan rohana tu paditai, pida nama au bono kutiang ne julu ina bu masada. Bono ne tiang oni nasada. Anggo soalani hami, adang bu songoni hakim cimanggisi. Anggo soalani hawi, dang bu songoni punguani. Hati-hati, terjatuh ke dalam kesombongan. Tuhan hancurkan. Tapi katakanlah kalau ada yang baik, aku telah berbuat baik, itu berasal dari Tuhan. Tuhan hanya memakai aku untuk perbuatan baik ini. Ima serep ni rohana pina adarna di nomor tuluon. Alani ido sai tahangoluhom maha serepon ni roha sisongoni. Tadani parsihohotot tamar haporseaon tu Tuhan debata. Molonak kaning di awal ni jamitaon humulai sian edeni si Anis Gea. Anon sonari nang mengunjungi huwa josada edeni tong paropuan Joy Tobing. Hai terkenal lagu di bain si Joy Tobing. Kita ganti beberapa lirik. Di dok ibana, dan bila aku berdiri tegar sampai hari ini, bukan karena kuat dan hebatku, semua karena, kita ganti cinta dengan Tuhan, semua karena Tuhan. Dia pakai diriku untuk berdiri tegar, terima kasih Tuhan. Serep niroha dona pinataridana di ede. Hasere posisi ngoni mata peop di tonga-tonga ni ngoluta. Alani i nuaing posisi homa dirim gabe sahalak partigor, siagalah selalu terhadap firman Tuhan, sabar dan teguhlah menanti jawabannya, dan tetaplah rendah hati. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat tema di pasahat rohanami todopan oleh Tuhan dihatam nong marsaringar di parsaoran nami. Paingotok kami anggo partigori say namanguludo binahen ni parsihoho na marhapor seaon. Atong Tuhan debata naing masude hami ruasmon nang tumangihon hatam gabiak kahalak partigor na totong marsihohot di hapor seaon nami. Atong say manatap-natap mahami tuhatami asa dia na hinalomohon roham ima ulahonon nami jalahanguluhonon nami. Sabar jala tugu hami paimahon alusmu, jala totong ma marserep ni roha hami. Marhite todim di perbadia say urupi hami mangatusi hatamon, margogoy hok kami laho pasautoni di ngulu nami. Tuhan debata, wadi hok kami masudi ruas ni huriam, siada dana name met sahatwaka nama tua, homa nama masu nama jagai ngulu di nasida. Wadi hok kami akaruas ni huriam nama naon parsahiton, asiroham Tuhan apehom matangamu nagu huasoi di atas ni panahi ni nasida asa anggia tanggal nasa panahi tisian pamatangnya karuasmi akan marukil alanya kah ngulu-ngulu ekonomi manang parkarejoan asiroham Tuhan urupia karuasmon membuat solusi di saluhutnai akaruasmu namarhabot ni roha ala tinadikon yakan nahinaholongan ni rohani nasida apuli marohani keluarga Tuhan jala urupi nasida manatap dau tujolo gudang nai dope paso-paso si pasahatom mutu nasida akka ruas ni huriam namarlas ni roha maka molatehon denggan di basam dohot akka pertambahan ni umur namar ulang tahun di bagasan samingguon asi roham Tuhan say ajari nasida madok mauliati tuho disude paso-pasum nong pinasaor homo di ngolu ni nasida Tuhan debata namarudu dope ngolu namion atong naing mahu uduti hami upataredaho kami ngolu partigor namar si hohot di bagasan hapor seaon holan marhite guarna anakmu Yesus Kristus tangihon matangi yang namion amin. Mari de mahita laus ti som mata pasahat pelean napa duahon. Yesus, oh Tuhan.
koma pelihata. Ali de bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masian na nilehom mitu hami pelian nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom, paso-paso may jala ramoti, asa huparhasya kami pelianon, pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutada ami godang ni selehon-lehom mitu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluhan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangagu. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaorhon ma damena tutondim. Shalom, selamat hari Minggu Madita Salut.